Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox and I'm here on Zoom talking to my partner, my co-host. Put your hands together, make some noise for Ishii Terumi. イエーイどうも石井てるみです自分で音立てちゃってますけどもねどうも石井てるみです外資系裏技英語今週も始めていきましょうよろしくお願いします Terumi, it is episode 120. 出ました120回目120だってよ BJ Amazing, Yeah. isn't it? Amazing. It is. And a little bit of a fact about 120. Back in episode 110, we mentioned that 110 was the number, as I imagine everyone listening knows, for emergency numbers in Japan. 日本では110といえばね、110番の110ですね、という話しましたね。Now, I looked up what is special about 120. And 120? And? It's the emergency number in China. China? Really? Yeah. So, did you look that up? Yeah, I Wikipedia'd it. Just some food for thought for this episode. Wikipedia'd it. Yeah. 今動詞で使いましたね。Just like you, like I googled it みたいな感じで。Yeah, I think Wikipedia. Yeah, Wikipedia is now popular enough that it's its own verb. Wikipedia で it ははなんか長いね長いねとか言っちゃったけど、なんか日本ではよくウィキって言うんだけども英語でもウィキって言う Yeah, wiki is 言わない言う But you wouldn't say I wikied it. You couldn't say I wikied it. Wikied it って言わない No. Wikipedia That would mean something it. else. Yeah, that would mean something else. 嘘何の意味なの Wikied it Well, I think wiki is a style of website where many people can contribute. へえいろんな人がいろいろ知恵を詰め込むことができるスタイルのウェブサイトが Wiki? Yeah. Like if we wikied our episodes, Yeah. that would imply that maybe all our listeners went online and added information and, maybe helped out and made a website. That would be a stretch, but that's what it would mean to me. Wikied. So you'd have to say Wikipedia'd. へえその Wiki では Wikipedia と関係のある言葉なの Does that has a I think link? so, yeah. Yeah. Do you know what? I actually listened to an interview with the founder of Wikipedia fairly recently. ほう And- Wikipedia のファウンダーさんとで And I think he started wikis before Wikipedia. He was very into wikis. Yeah. 先に Wiki という Wiki をするサイトを作っていてそこから Wikipedia がエンサイクロペディアみたいな感じで Wiki とペディアをくっつけたってことなのかしら Yeah, I don't know if he started the wiki site, but he was very interested in this idea of user-generated content and coming together. はいいろんなユーザーの人が知恵を寄せ集めて一つの辞典のようなものを作ることに興味があったということで先にそういう Wiki っていうみんなが知恵を寄せ集めて作るようなサイトが先にあったということなんだねへえ Actually, I believe the origin of the word wiki is a native Hawaiian language meaning quick. Wow. Wow さすがプロデューサールーベン So that's just some food for thought. Just lots of food for thought this episode so そう far. だねフードフォーソットが冒頭に山盛りだね But talking about famous websites, can I say something about LinkedIn? LinkedIn はいお願いします Now, after we interviewed Murakami Shin, Yep the country head of LinkedIn in Japan, many people have added me on LinkedIn. だって BJ ねぜひ自分を LinkedIn で探してねみたいなこと言ってたよね Can I ask a favor? If you do add me, could you just write a note as well? 追加するときには黙ってただ追加ボタンを押すのではなく一言メッセージが欲しいなということねどこで知ったのかとか外資系裏技英語で聞いたようなのか No. What I want is, correct me if I'm wrong, are you BJ Fox from 外資系裏技英語? That's what I want. Correct me if I'm wrong. Are you BJ Fox from 外資系裏技英語? なるほど Correct me if I'm wrong Are you BJ Fox from 外資系裏技英語
それを書くというのがお約束なのね、BJ の中で。Yeah. 合言葉。合言葉は Correct me if I'm wrong. Are you BJ Fox from 外資系裏技英語。これあれでしょ、BJ に街中で声かけるときもお決まりのフレーズなんだよね。Yeah. Because recently someone connected to me on LinkedIn. Yeah? I wrote back to them Yes? and said, Are you a listener of 外資系裏技英語? And he had no idea what I was talking about. 恥ずかしい。なんか外資系裏技英語のリスナーさんですかって言ったら、はて何のことでしょうかって来ちゃったわけね。それは。He was just interested in my profile. ただ BJ に興味があったと。プロフィールに興味があったということだったのね。はい。So, anyway, shall we start episode 120? Okay, let's start. So, as you know, on these milestone episodes, we like to look back at some of the conversations that didn't make the final cut of the episodes themselves. はい。いつもね、区切りのいい回、10回ごとにですね、過去10回を振り返って本編に入りきらなかったけども、ぜひ皆さんにお伝えしたい、そういったコンテンツをお送りしております。So, in episode 114, Too Much on My Plate,Well, that episode gave us a few extra discussions that did not make the final episode. はい。エピソード114 Too much on my plate. There's a lot on my plate. このフレーズ私好きなんですけどね。はい。この回の時にいろいろなディスカッションをしまして本編に入りきらなかったエピソードがあります。And here's the first one. I call it capacity versus capability. But it can be equally, if not more, important to be aware of your own current capabilities and to be realistic. はい。ですが、もうそれと同じかそれ以上に自分のキャパですね。capabilities ってまさしくキャパオーバーなんて言葉日本語でよく言いますけれども。Capacity over, yeah. capability じゃないか。capacity か。そうそう。Yeah. なので、capability ってどういう訳だっけ？能力？Yeah, 能力だとか、自分のそれこそキャパ。Okay, so a little bit of confusion there about what does kappa oba mean in English and whether kappa stood for capacity or capability there, Tenami. そうなのよ。ここで私がね、キャパシティとケイパビリティ混乱し始めちゃったんですよね。でキャパオーバーっていうと、大抵キャパシティ、容量オーバーをしている。ということだとは思ってたんだけれども、その直前に BJ が自分のケイパビリティ以上のことだって言ったじゃない？だから、あれケイパビリティだったかもみたいな。あれ待って、ケイパビリティ、キャパシティ似てるけど、なんか急に出てきてこんがらがってましたね、今ね。Well, I think the issue is that in many cases, capacity and capability in English mean very similar things. もともとやっぱじゃあ語源なんかは一緒だったりするのかな？ Do they have same root? They must do. Like cap meaning limit. You know, capability is the limit of your abilities. Capacity is the limit the space inside. キャップから始まるからね、なんかどちらにしても何かのリミット、制限なんかを表している言葉なのではないかと思われますね。But my understanding of the Wafu Eigo kappa is it's a shortened form for capacity, not capability. このキャパオーバーのキャパはキャパシティの方よね。そうですね。So, はい。So, and just to make everything very clear, capacity means, Terumi? キャパシティは収容可能人数とか定員だとか、容積、容量。だけど能力っていう意味も実はあるんですね。And capability means ability 能力。capability、ability で能力が入っているぐらいですからね。capability は能力とか才能とか機能とかそういった訳が当てはまりますね。And you were right there when telling me when you talked about capacity, it's got almost like two different usages, although similar in the root. One is how much you can fit into a space, which I think was it 定員とか容量とかね。Yeah. And the other one is how much you can maybe fit into your mind
or time, and that is similar to capability. キャパシティ大きく2つの意味があって、一つは定員とか容量とか、ある空間の中にどれだけ人だとか物が入るかということだし、もう一つが、ケイパビリティに似ていて、能力なんですけれども、どれくらい自分の脳みそに入れることができるか、処理できるかみたいな、それもそうね、定員とか容量とかいう意味にも似てきますけれども、もう一つは能力っていう意味ね。Yeah. So yeah, a good example would be beyond your mental capability or beyond your mental capacity. Now, they are similar but different. メンタルケイパビリティを超えるっていうのと、メンタルキャパシティを超える。似てるけど違う。メンタルキャパシティとメンタルケイパビリティ。そうね、違いそうかな。容量を超えているのと能力を超えているのっていう違い？ Yeah. So if something is beyond your mental capability means it's just too difficult for you. You're not clever enough to understand something. メンタルケイパビリティ。But why is that mental capability? Isn't it just capability? Well, okay, it could be capability, but I think in this case we're talking about your ability of your brain. そういうことね。メンタルケイパビリティといえば、自分の能力的にそもそも難しすぎて、その能力自分がないという時なんかには beyond my mental capability、Now, になりますね。if it's beyond your mental capacity, it could mean you're not clever enough, but it could also mean that just in this moment, you do not have enough time or energy to think about it. メンタルキャパシティを超えてるっていうのは、もちろん能力が足りてないということでもあるかもしれないけれども、シンプルに時間とかエネルギーが今足りてませんと、容量が足りてないと、そういうことも意味していますね。mental capacity. So let's say it's a very busy meeting. There's like one issue, two issues, three issues. Then another issue comes up. You could say that's beyond my mental capacity to think about at the moment. 会議でね、あれもこれもイシュー1、2、3、4バラバラバラってなった時に、はい、私のメンタルキャパシティを超えてるので、ちょっと無理でございますと。はい、いうことができるわけですね。私ね、メンタルキャパ小さいのよ。BJ は多いよ。Yeah, well, I feel my capability is going down recently, but そんなことないよ。capacity, yeah, I think I'm quite good at managing different things そうだよ at the ね。 same time. BJ ってすごいいろんな仕事を短時間に詰め込んで、イシュー1、2、3、あれもこれもって。なんかね、聖徳太子は違うか、いっぺんにいっぱい聞く人だけども、マルティタスカーだよね。Yeah. なんか私結構ね、いろんなことが重なっちゃうとすぐわーってなっちゃうから、なんかすごい自分はメンタルキャパシティが小さいんだなって大人になって自分を理解しました。It's important to understand yourself. It is true. It is true. Yeah. We should do an episode on that. そうだね。自分のことをまず知るってのは大事ですよね。Anyway. Okay. Anyway. This is like a mini Wafu Eigo episode. So the question is, kappa. Does the Wafu Eigo word kappa work in English? I'm very kappa over now. すごい吹き出して、サイレントで笑わないでもらっていい BJ。今ね、BJ は、リスナーの方には届かないような笑い方をしてますよ。Yeah. ちょっと。I think that was a perfect example. As you said, I am now kappa over. I'm now kappa over. That is the answer. ダメ？ It doesn't work. No, ダメ。drop it. 二つとも英語だよ。キャパもオーバーも英語なのに。ダメか。どうしたらいいのじゃあ。I think I would say I've reached my mental capacity. I've reached my mental capacity. メンタルってそこで入れた方がいいの？ You don't need it. I've reached my capacity. I've reached my capacity. といえば、自分の容量パンパンになっちゃいましたと。いうことができますね。はい。So we don't say kappa as a shortened form of capacity, and I do not think a normal native English speaker who lives abroad would understand that phrase. キャパといったところでネイティブイングリッシュスピーカー、日本に住んでない方はキャパといったところで多分通じないでしょうと。日本に住んでる外国の人だったらなんとなく見当つくかな。日本人がよく言ってるから。I wonder. Yeah. キャパシティのことねって。Okay, so we have another clip from episode 114 that we cut.
エピソード114からもう一つカットしたエピソードがあるんですね。Let's listen to it. Can I just say one other thing about myself? どうぞ。 I'm really good at turning down things next week. I'm really good at turning down things this week. I am terrible at turning things down next month. 今週と来週は断るのが上手で、来月は下手くそになるということですけど、どういうことですか？ It's almost like because it's next month, I'm like, yeah, I'll think about it then. はいはいはい。 So like if it's tomorrow, I can say, sorry, I'm too busy. I've got this, this, and this. Next week, I've probably got this plan, this plan, this plan. I'm too busy. But when someone says, oh, could you speak at a webinar in December? I'll be like, yeah, that's fine. I'm free. I look at my schedule, it's empty. But the reality is, reality is when it comes round, I won't want to do it and I'll be too busy. So say no early. Don't give hope. BJ はね、明日のことだったり来週だったらね、もう予定がいっぱいだなんて断りやすいですけれども、じゃあ3ヶ月後、半年後だったらね、そんなにパツパツに詰まってる、そんな人もいるとは思いますけれども、世の中には。だけども、3ヶ月後ならなんていうね、言い方をしてしまうと、結局、相手を期待させてしまうことになりますし、その時になってね、断りづらくなりますから。相手をね期待させるようなことはもしねそれをそもそもやる気がないのであればやめておきましょう。I think about if this webinar was tomorrow, if this show was tomorrow, would I want to do it? And if the answer is no, then don't say yes to it in 3 months either. なるほどね。このウェビナーだとかショーのオファーが明日だとして明日やだなって思ったものは3ヶ月後でもやりたくないなって思うのは変わらないので。明日であろうと3ヶ月後であろうと、やりたくないものはもう断っておきましょう。3ヶ月後だから、3ヶ月後ならできるかもって思わないことですね。わかる。なんとなく先だったらね、そんなまだ忙しくもないから、予定入れとくかっていうものありますけれども、そもそもそれがそんなに気乗りしないことだったら、明日だろうと3ヶ月後だろうと、もう先に断っておくっていうのは大事ですね。I think, often when you don't want to do something, it's easy to say, I would love to do it, but I'm too busy, and that's your excuse. あんまり気乗りしないものだったらね、やりたいんだけども、忙しすぎてできないっていう言い訳が立ちやすい。けども、すごい先だとね、気乗りしなかった時に、you don't have the excuse. Why don't you just say, I don't feel like doing it? Sorry. Well, because I'm a weak man. I'm a weak person. 嘘、BJ そういうのズバッと言いそうじゃない。そんなことない。Yeah. Well, no, it's just recently I've said yes to a couple of things, and then when they've come, I'm like, oh, I really don't want to do that webinar. I haven't got time. So anyway, I think, like you said, Tedemi, if you don't want to do it, be straight and just say you don't want to do it. Maybe not in those words, but don't agree to stuff in the future you fundamentally aren't interested in. でも難しいよね。なんか予定が立て込んでるわけじゃないのに、なんとなく乗り気じゃないからってあらかじめ断るっていうのはね、なかなか難しい。なんかこれもね、裏技あったら教えてほしいですよね。気乗りのしない仕事だとか飲み会だとかを忙しいという理由以外で断る方法。Yeah, because actually in this case, like the one way to do it is to say, I'll pencil it in, but then sometimes you don't really want to give people hope. そうね、pencil it in、とりあえず書いておきます、予定に入れておきますっていう言い方を、裏技ご紹介しましたけれども、本当に近くになったところで、いずれやりたくないななんていう仕事の時は、相手にちょっと希望を持たせることすらしたくないっていう状況もありますもんね。Okay, well, let's think about that for a future episode. I think that's a good episode in itself. Okay, this next clip, Tedemi, is from episode 112, where we talked about nitoryu and how to translate it into English. 今度はエピソード112で二刀流を扱った時ですね。大谷翔平選手の二刀流でしたね。英語では何というかというお話でした。We introduced phrases like double threat, wearing different hats. However, if you remember, wearing different hats is for roles, not jobs, but roles, often within an organization. はい。
覚えてますよ。まあ、二刀流の英訳としてはダブルスレッド、ダブルで脅威だ、だとか wearing different hats、まあ、いろいろな種類の帽子をかぶってますというのをご紹介しましたが、このいろんな帽子かぶってるっていうのは一つの組織の中でいろんなロールがある、いろんな役割があるっていう時に使うのであって、ね、例えばね、一つの会社の中でセールスもマーケティングもやってますみたいな時に使うのであって、ではね、一つの組織じゃなくていろいろな仕事をしている時はね。Yeah. So someone like you who is a radio, podcaster, comedian, different organizations. Well, we introduced a word that can be used in this situation as well. Okay. Hey. So what should you use? Because telling me you do a fantastic number of different things. What could you use to describe yourself? 私の場合も考えてくれるのね。ありがとう。Radio I have host, many member. You're the member of I have many Urawaza side Everybody. hustles. I have many side hustles. Yep, that's a great way of saying it. 違うの？ No, that's perfect. But there's another phrase that I've seen recently used in this situation. おお。And 何 it is multi-hyphenate. Multi-hyphenate. ハイフネット。ほう。Okay. OK。Let's break this down. はい。What does multi mean? マルティはいくつもの、マルティナショナルといえば多国籍。Yeah. Many, various. たくさんの。Okay. What does hyphen mean? ハイフンはハイフンですよ。ハイフンはだから、前の言葉と後ろの言葉をつなげる Yeah. Like a dash. Like a dash. Like in words like 21. Or in Daniel Day-Lewis. Dash. はいはいはい。お名前の中にもダッシュが入っている方いますよね。Yeah. This hyphen is also used in job titles. このハイフンというのは仕事のタイトルにもよく使われていますと。So, for example, producer Ruben is a singer-songwriter. Singer-songwriter. わあ、シンガーソングライターってそこでハイフンが入るのね。Yeah. So, one hyphen. はいはい、シンガーでありソングライターであるというのをくっつけてますと。But producer Ruben is also a great animator. So then he becomes a singer-songwriter animator, a singer hyphen, songwriter hyphen, animator hyphen, podcaster, producer hyphen, father of one hyphen. It could go on and on. There are many, many hyphens. すごい、6個も7個も出てきたよ、今。Yeah. なるほど。これでマルティハイフネットと言うんだ。Yeah. A-B-C- といろいろな仕事、肩書き、これはスキルでもあり、なんだろうな、スキル、タイトル。It's essentially each one could be its own job, and producer Ruben does many jobs. And in your case, telling me as well, it seems to fit very well because you do many similar but actually different things. Comedian hyphen, radio host hyphen, podcaster hyphen. You wrote a book hyphen. There's different things that can go in there. Writer, author. Right, author. はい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 。本を書いたこともありましたので、そういった肩書きを全部並べたいときには、なるほど、comedian hyphen, radio DJ hyphen, podcaster hyphen, author hyphen, actor hyphen. I think the last one doesn't get a hyphen. 今ね、続けようとしてたの。Yeah, okay, you hadn't finished. Okay. みたいにいろいろやっている人は、Yeah. ハイフンっていうのをつけて、だんだんね、いろいろな肩書きを並べられるということなんですね。Yeah. Do you know a boys group called N hyphen? No. It's a Korean K-pop group. BTS の後輩。You know BTS, of course, I right? do know BTS, yeah. そう、BTS の後輩グループでですね、N ハイフンだから、人と人をつなげる、enable みたいな感じで、Okay. N ハイフン。いろんな世界の人をつなげたいというグループの、気持ちが込められて付けられたグループ名です。おすすめです。はい。
話を元に戻しまして。Just some food for thought there. And そう、for your information ですから。But I think this phrase multi-hyphenate is used a lot nowadays because I think the nature of work has changed in recent years. People tend to break out of just having one role. このマルチハイフネットという言葉は結構最近になって出てきた言葉だとね、まあ昔はね、もしかしたら一人の人はずっと一つの仕事をするという時代だったかもしれませんけれども、まあいろいろな仕事、副業だったり兼業だったりするのが当たり前になってきているので、まあ、結構最近また新しく出てきている言葉なのではないかというところですね。Now, I see this a lot in the media where people are interviewing like a famous person like Lady Gaga, who is a multi-hyphenate singer, songwriter, actress, fashion designer. It's fine to use it about other people. I think it sounds a little bit boastful to use it about yourself. これは自分では言ってはいけないわけですね。レディー・ガガさんはマルティハイフネットです。というのは OK ですけれども、私がね、Well, I do many jobs. I'm kind of multi-hyphenate とか自分で言っちゃうのは NG ですと。なんだこいつとなってしまうわけなので、これ自分に使うのはちょっとやめておきましょうというところですね。よかった、それ聞いといて。自分で使うところだったよ。やれやれ。Yeah, I think in an organization, when you're trying to describe that you do many different things, you know, saying I wear many hats is perfectly fine. 組織の中でいろんな役割がありまして、セールスもすれば、なんか実は人事もやっててとか、そういった時に自分のことを I wear many different hats というのは OK ですけれども、今いろんな仕事してます。私、いわゆるマルティハイフネットなんです。っていうのは自分で言うのはやめておきましょう。Yeah, just if you've got many different jobs, just list the jobs. Just say, I do this, that. I'm an author, singer, songwriter. And also when you list the jobs, don't say hyphen every single time. なので自分でいろんなお仕事されてる人はね、私は歌ったり、お芝居もしたり、本を書いたり、コラムを書いたりしてます。みたいなことを英語で言うんですけども、まあ、その時にハイフンっていうのは言わなくていいということですね。口に出して言うことではないということですね。ハイフンっていう言葉も。ハイフンってだってね、書く時に出てくるものですからね。Yeah. Multi-hyphenate! Yeah! So tell me, you are a comedian, hyphen, radio host, hyphen, podcaster, hyphen, and a student, yeah? Multi-hyphenate, but you're a student still. Are you ready to practice and revise some of the lessons from the last 10 episodes? はい、私は、コメディアン、ハイフン、レディオ DJ、ラジオ DJ、ハイフン、ポッドキャスト、ホスト、ハイフン、学生。学生っていうのはキャリアコンサルタントを勉強してたからなんですけれども、こうやっていろいろなやってる仕事がハイフンでつながってね、いろいろたくさんのハイフンがあるからマルチハイフネットということなんですけれども、これからプラクティスセッションに移るわけですね。まあ、スチューデントですからね。Revision。Yeah. はい。じゃあ、Revision、復習に参りましょう。外資系裏技英語をお聞きの皆さん、こんにちは。ポッドキャストの毎回のエピソードお楽しみいただいていますか？それとももっともっと聞きたいという方はぜひ私たちのファンクラブ裏技エグゼクティブラウンジにご参加ください。毎月に3回のボーナスエピソードの配信、コミュニティへのアクセス、ライブレコーディングへのご参加、最新エピソードの前乗り配信、過去の全エピソードへの簡単アクセスなどなど盛りだくさんのボーナスコンテンツをお楽しみいただけます。Okay, firstly, Tedemi, we are going back to Roman times, some Latin. Firstly, i.e. and e.g. Similar yet different. はい。外資系裏技ラテン語やりましたね。i.e. と e.g. 似てるけど違うよというのをやりました。私これはすごい覚えてますからね、ちゃんと。Okay, that's confidence there from Ishi Tedemi. はい。What is the difference between these two sentences? はい。
I like to listen to producer Ruben's great songs, e.g. Stereotype Gaijin and Oh My Love. And sentence 2, I like to listen to producer Ruben's great songs, i.e. Stereotype Gaijin and Oh My Love. ですね。私はプロデューサールーベンの素晴らしい楽曲を聴くのが大好きです。一つ目が例えば e.g. 例えばステレオタイプ外人&お前ラブ。はい、二つ目のセンテンスは i.e. だったので言い換えるとになりますね。I だからいって読めますよね。だからそのまま言い換えるとって覚えると覚えやすいんじゃないでしょうかと言いましたけれどもBJ めっちゃ笑ってますけども、ステレオタイプ外人とお前ラブがルーベンの素晴らしい楽曲だということですよね。一つ目の文章は例えばだから他にもあるんですよ。まだステレオタイプ外人、yeah. お前ラブなんだっけ、あと他にもね、バレンタインどうのこうのとか、クリスマス山の日非公式山の日非公式ソングですとか。So the first one, はい、ファーストワンはね他にもいっぱいあるの。はい。yeah. Okay, and the second one? セカンドワンは言い換えるとステレオタイプ外人とお前ラブ。その他に何もなし。まあそこまで私は言ってないですけどまあそういうことになりますね。はい。Yeah. Okay. Excellent explanation. E.g. means, these are two examples. I.e. would imply there are no other examples, and these are the only two great songs. Excellent. Now, Tenemi, you could also say the E.g. example there in another way. I like to listen to producer Ruben's great songs, Stereotype Gaijin, All My Love, etc. Yeah, you could say that. It means the same thing. ね、EG の場合は例えばだったのでステレオタイプ外人オーマイラブの他にもあるということなので、etc. をつけることもできますね。 So, Tenmi, that is correct, but we said you should not use etc. etc. in certain situations. What are those situations and what could you do instead? エトセトラはね日本人使いがちだけれども、例えばちゃんとしたリーフレットだとか、なんか、広報のなんでしょうね、正式なポスターだとかそういったものには使うのはあまりよろしくないと、なんかアイディアが尽きたかのような印象を与えてしまうので、公式な文章にはあまり使うのはよろしくなくて、代わりに such as A, B, C というような書き方がいいですよねとやりましたね。Yeah, exactly. Anything, I would say anything public facing. So even presentations, I wouldn't use etc. Use words like such as or e.g. is better, looks better. なんかパブリックで、物を発表するとき、なんかプレゼンなんかでもそうですね。セトラっていうのはあまり見栄えが良くないということで、such as A, B and C ですとか、e.g. A, B and C という風な書き方が望ましいでしょうと。これ知らなかったな。セトラね、使いがちですけどね。はい。喋る分にはいいんですよね。Yeah, and then when you speak, I would say etc. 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 喋る分にはいいということで、etc. を3回言うのが BJ 流なわけですね。Yeah. Okay, Tenemi, time for some quick questions. はい。Question rush. Question rush. Question rush. Wow. Our new corner. そう、だから皆さんもね、ちょっと覚えてるかなって、答えられるかなって考えながら聞いてくださいね。Tenemi, this is a scenario. 何ですか？ You're really busy. You're over capacity. I've asked you to do an English comedy show. Please, could you refuse? Go. Oh, I'm sorry, BJ. I would love to, but I already have a lot on my plate at the moment. Correct. Very やっ good, Tenemi. たー。ピンポンピンポン。Scenario 2. Tenemi, Ruben and I, we're discussing whether we should record on a Sunday at 5 o'clock, 6 o'clock, Ruben. Yeah, maybe 7 o'clock could be good too. Could work. Yeah. Oh, but I might need to do bedtime with Luna. Yeah, well, let's move it up. Let's say 6:30. She doesn't go to bed then, right? Yeah. But what was if she's in a... She could be How tired. about we go ahead and say 6 o'clock for the moment? Boom. Excellent. Very good. Good timing. Stop this pointless conversation. なんかね、わちゃわちゃ、7時なのか6時半なのかうんぬんかんぬんって、まあ今相談してもしょうもない、どうしようもない
議論が続きそうだったので、ちょっとじゃあもう先に進んで Why don't we just go ahead っていう言い方をやりましたけれども、6時にしとこうという感じでジャンプインさせていただきました。And very nicely done. Tedemi, next scenario. So, Tedemi, you've had a project. It's been a big success. We're in a meeting. Everyone is congratulating you. What could you say at the beginning of the meeting to look humble? 私をみんな叩いてくれてるわけね。はい。だけれどもね、私が頑張りましたというわけにいかないよな。Okay, so firstly, kudos to the team. Kudos to the team. Kudos to. Introduced by our Silicon Valley interviewee, Tamaki Shun. 玉木俊也さんが教えてくれました。はい、Kudos to です。あれ、使い方合ってた？Kudos to the team. Perfect. Actually perfect. Yeah, kudos to the team. Yeah. Kudos to the team. 私じゃないですよ。チームメンバーみんなのおかげですよ。ということですね。Yeah. And finally, Tedemi, could you do a Northern Irish impression of my mum? ちょっと待って。BJ のお母様ね、MJ さんのね。Say, Jeannie Mac BJ, get a proper job. Jeannie Mac BJ, get a proper job. そんなだったかな、どうだったかな、ノーザンアイランドモノマネ。Jeannie Mac. Okay, the usage of Jeannie Mac was perfect. I think accent-wise, you actually sounded quite Kate Winslet. More British, like English rather than Northern Irish English. 嘘、ケイト・ウィンスレットみたいだった。やった。でもノーザンアイリッシュの発音、どうなるの ?BJ がもし真似したら。Jeannie Mac BJ, get a proper job. へー。Get a proper job. Get a proper job. Get a proper job. ちょっとモノマネポイントがよくわかんない。Jeannie Mac BJ, get a proper job. We have established that Tedemi is not very good at impressions, not very good at monomane. But we do know she is a fabulous singer. A fabulous singer. ファビュラスシンガー。まあね、ファビュラスじゃないですよ。歌うのは好きですけどね。はい。過去10回でも私もしかして歌ってたかな？最近歌ってない気がしたんだけど。I think you did sing. And let's hear some of those clips now. 知らない。Do you know the answer? 知らないんかい。No, I have a feeling I might know, but I would like Terumi to guess. I got the feeling. Yeah. 久しぶりに歌いましたけど。なんだっけこれ。テレテテテレテ。Oh, dance, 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 girl. It means he's the best. Like a king of king みたいな感じ Yeah, yeah. King of king. Have a good time. Having a good time. ウォータールーってなんだっけThat's it's the place where the British Empire beat Napoleon. あ、そうだよね。And then ABBA wrote a song about it. え Waterloo. Don't need nobody else. Gonna be supersonic. Oasis. Roman Cavalry, why does it? あれね。ちょっと歌詞が今出てこなかったのが悔しいですけれども。Coldplay. はい、Coldplay. コールドプレイのビバラビダも、あれもラテン語なんですね。Live a life ということなんですね。What about like living a vida loca? That is... Upside inside out. Living a vida loca. ちょっと歌詞が甘いですね。Well, my favorite clip was when we both sang Coldplay and you sang it perfectly and I just sounded like I was grunting. Grunting っていうのでも私もだったよ。Mumbling っていうのかな。Mumbling. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman Catholic choirs are ringing. Choirs are singing. What? Choirs are singing. Choirs are singing. Yeah. I hear Jerusalem. なんだっけだから歌詞が甘いのよ。Yeah. 甘い。And also, a question, Tedemi. When the song I Have a Feeling, you sang what song? Justin Timberlake なんじゃないかな。I got this feeling. なんだっけ I got the feeling. Yeah. そうそうそう。I got a feeling だったっけな。Well, no, I assumed you would have gone for Black Eyed Peas. I've got a feeling tonight. You know, I can't sing it.
I got this feeling inside my bones. It gets electric wavy when I turn it on でした。I got this feeling. タイトルは Can't Stop the Feeling でしたね。ちょっと最近カラオケ行ってなかったからね、スッと歌詞が出なくなっているということが今回の私の最大の反省ポイントですね。ちゃんと歌えるようにしておきます。Tell me, that was episode 120. はい、第120回の外資系裏技英語でした。ね、すごいね、120だって。And can we just say, tell me, as we were recording the episode, producer Ruben looked up your Wikipedia page. You have an excellent Wikipedia page. ちょっとやめてくださいよ。私の Wikipedia ページをルーベンが調べてくれたんですか？これね、you need to, don't say Yamate Kudasai. You have to say, well, it is a good Wikipedia page. そうですね。Even if I do say so myself. やめてくださいじゃないですね。自分で言うのもなんですが、even if I do so say, even if I 待って、even if I do say so myself. 合ってる？ Even if I do say so myself, I have a great Wikipedia page. って言えばいいのかしら？ Even if I do say so. There's also a very sexy photo on there of you in a leopard skin outfit. それはヒョウ柄の全身タイツを着ていてですね、フィギュアスケート選手のモノマネをしてるんですけれども、ウィキペディア不思議なんだけれども、年々ね、誰かが書き加えてくれてるんですよね。Can I tell you my Wikipedia urawaza? 何 So there is a BJ Fox Japanese Wikipedia page. お、そうなんだ。BJ Fox Japanese Wikipedia ページが皆さんあるんですって、ぜひチェックしてみましょう。どれどれ？ I wrote it myself. 自分で書いたー。でもそういう人結構いるよね。Well, I didn't. There's a site called Kokonara, and it's a marketplace on the internet, and I paid 3,000 yen for someone to do it. 出てきた。ここならっていうサイトがあって、そこで3,000円払って書いてもらったんだね。Yeah. それはでも自己プロデュースのためならね、全然いいんじゃないでしょうか。本当だ。I don't know. I feel a little bit embarrassed by it sometimes. いや、でも誰しもがね、自分で加えたりとか。私もね、昔書き換えたことはあるかな。But I think, really? but I think it's just a good way to get the ball rolling. Now everyone can add to your Wikipedia page. いやでも本当そう。なんかね、ブランクページでもなんていうの、ページがそもそもないと加えることもできないから、ね、最初にお金ちょっと払ってでも作ってもらうって大事だよね。その後そしたらみんな書き加えてくれる人もいるだろうからさ。芸人の石井てるみとともにポッドキャスト外資系裏技英語発信。I'm on your Wikipedia page, yeah. And will you put me on yours? いや、そうね。ちょっと私のページにね、ポッドキャストのこと書いてない気がするな。Okay. Well, as we fix our Wikipedia pages, as we get the ball rolling, we just want to say thank you for all the support, and we'll see you again next week for another episode of 外資系裏技英語。はい、ということで、Wikipedia の話をしてましたけれども、皆さんもぜひ BJ と私のページをチェックしてみてください。はい、ということで120回終わりました。また来週121回でお会いしましょう。今週もどうもありがとうございました。皆さんお元気でバイバイ。 Bye. Urawaza Eigo. Business English is so hard. Urawaza Eigo. I need an Urawaza. So, Terumi, you are a comedian, radio, podcaster, Radio. I'm not a radio. I'm a radio host. Okay, let's do that. Do it again.